Saibaraik dapek batu cincin tu nak. Dek salalu dipandang-pandang, digamak ditimang-timang, cah ditonggokkan ka jari manih, bakisa ka jari tangah, kian rancak kamari patuik. Beko, lah sudah diikek tukang, dikarang jo ameh padu, mako hilang girah hamba mamakai, bosan tibo taragak abih, jari nan tidak arok lai. Apo sabab? Karano hati lah pueh sabalunnyo, angan lah jadi kanyataan, dikicuah mimpi mangkironyo. Katahuilah nak, sasungguahnyo hakikat cinta adalah khayal. Basabda para pujangga, kalau Anda ingin mengabadikan sebuah cinta, jangan akhiri dengan perkawinan. Lebih baik makan gabelo pagi hari daripado mamakan roti dalam mimpi. Sudah tu pulo, ado ciek lai nan ayah gamangkan. Dek asik patuik ka patuik, alah katuju janyo ati, raso sasuai jo pangana. Dibayia perskot tando jadi, alun bacabuik kuitansi. Tau-tau, dek mato paliangan setan, dek ranyang cilako mudo, ruponyo si doi mungkia janji. Tabalek, panjar hilang kama dituntuik, basasi basurek indak, paruik samakin buncik juo. Manggagau sapanjang jalan piak, bailau ratok jo tangih, urang basorak bakuliliang. Nyampang ko itu nan tajadi, ka manga ko beko. Tingga maetong-etong kasau, gilo maresek tapi kain, tak sia urang disasali. Sitawa di tapi aia, cikarau tumbuah di laman. Dek urang kapa nan balayia, dek awak pulau nan bajalan. Rasokan dek rangka-rengkang, egois nak manang surang, tangguang malu, tangguanglah doso, bumi jo langik manyumpahi.